Öncelikle hoş geldiniz. Bu ilk videomda size öyle bir hikaye anlatacağım ki, duyduğunuzda gerçeğin bazen kurguyu ne kadar ürkütücü bir şekilde taklit ettiğine siz bile inanamayacaksınız. Bu sadece bir geminin batış hikayesi değil. İnsanlığın kibriyle biz hata yapmayız inancıyla yüzleşemeyişin hikayesi. Yıl 1912. RMS Titanic, insanlığın gururla denize indirdiği dev bir mühendislik harikası olarak Atlantik'e açıldı. Ama birkaç gün sonra tarihin en ünlü deniz felaketine dönüşerek karanlık sulara gömüldü. İlginç olan şu ki bu trajediden tam 14 yıl önce 1898'de Morgan Robertson adında bir yazar Fuyulitili Drake of the Titan yani Nafilelik Titan'ın Enkazı adlı bir kısa roman yayımlamıştı. Düşünsenize, Titanic'in inşasına henüz başlanmamışken. Robertson'ın kalemi yaşanacak felaketin gölgesini çoktan çizmişti. Kendisi bir gemi kaptanının oğluydu. Yıllarca denizlerde çalışmış, denizcilik teknolojisini yakından takip etmiş, gerçekliliğe önem veren bir yazardı. Peki Robertson'ın romanındaki geminin adı neydi dersiniz? Hemen söyleyeyim. Titan. Tıpkı yıllar sonra batacak olan Titanic gibi. Ve benzerlikler sadece isimler değildi. Her ikisi de zamanın en büyük yolcu gemisiydi. Her ikisi de gururla batmaz diye anılıyordu. Ve her ikisi de 3000'e yakın yolcu taşıyordu. Ama benzerlikler bunlarla da bitmiyor. Robertson'ın Titan'ı 243 metre uzunluğundaydı. Titanic ise 269 metre. Her iki gemi de 3 pervaneliydi ve saatte 42-45 kilometre hızlara ulaşabiliyordu. Ve en önemlisi ikisi de aynı şekilde battı. Nisan ayında Kuzey Atlantik'te gece yarısına yakın bir saatte bir buzdağına çarparak. Titan saatte 46 kilometre, Titanic ise 42 kilometre hızla ilerliyordu buzdağına çarpmadan önce. Ve her ikisinde de yetersiz sayıda can kurtaran botu vardı. Peki Robertson bu kadar ayrıntıyı nasıl tahmin edebildi? İşte hikayenin kırılma noktası da tam da burada başlıyor. Romanındaki Titan tıpkı Titanic gibi gemideki yolcuların tamamına yetecek kadar can kurtaran botuna sahip değildi. Çünkü o dönemde yürürlükte olan denizcilik yasaları can kurtaran botu sayısını geminin ağırlığına göre belirliyordu. Yolcu sayısına göre değil. Yani bir gemi ne kadar büyük olursa olsun bot sayısını arttırmak zorunda değildi. Robertson yıllarca denizlerde görev yapmış bir denizci olarak bu çelişkiyi çok iyi biliyordu. Ve o bunu romanına ekledi. Kurgusal Titan, batmaz inancıyla sefere çıkan güvenlik tedbirlerinden kısmış bir gemiydi. Mürettebat deneyimliydi. Teknoloji son noktadaydı. Ama sistem kusurluydu. Robertson gemideki can kurtaran botu sayısının geminin büyüklüğü karşısında ne kadar sembolik kaldığını vurguladı. Bu Titanic faciasında birebir yaşanacaktı. 2224 yolcu ve mürettebata rağmen sadece 20 bot vardı. Toplamda 1178 kişilik kapasite. Yani gemideki insanların yarısından fazlası en başından ölüme yazılmış gibiydi. Romanın diğer detayları da ürkütücü şekilde benzerdi. Titan'da tıpkı Titanic gibi buzdağlarıyla ünlü Kuzey Atlantik rotasında Nisan ayında gece yarısına doğru buzdağına çarparak battı. İki geminin de uzunluğu, hızı, yapım amacı, hatta taşıdığı sosyal sınıflar bile birbirine çokça yakındı. Robertson'ın Titan'ı da lüks kameralara, zengin yolculara ve insanlığın ulaştığı en ileri teknolojiye sahipti. Gerçek Titanic de aynı gururla tanıtılmıştı. Tanrı bile batıramaz. Ama Robertson'ın görmek istediği şey teknoloji değil, insan doğasındaki tekrar eden kibirdi. O, insanın mükemmelliğe ulaştığına inandığı anda en savunmasız hale geldiğini anlamıştı. Denizcilik sektörü hız rekorlarını kırmaya odaklanmış, güvenlik detaylarını gereksiz masraf olarak görmeye başlamıştı.
Robertson bunu eleştiriyordu. Romanındaki Titan kaptanı da tıpkı Titanic kaptanı Edward Smith gibi buz dağlarına rağmen hız kesmemişti. Ve sonuç, her iki hikayede de aynıydı. Buz gibi sular, panik içindeki yolcular ve batmakta olan bir gurur. Belki de Robertson bir kehanette bulunmadı. Sadece insan doğasının değişmeyen yanını çok erken fark etti. O, batmaz denilen şeylerin her zaman ilk batanlar olduğunu biliyordu. Ve bunu şu cümleyle de özetledi. Mükemmelliğe inanılan yerde en büyük felaketler doğar. Yani aslında o geleceği görmedi. Sadece insanın kendi kör noktasını çok iyi tanıdı. Titanic'in batışı da onun yıllar önce uyardığı o hatanın trajik bir yankısıydı. Robertson 1912'den sonra kahin olduğunu reddetti. Ama şunu söyledi. Yazarlar bazen bilinçli gözlemle bilinçaltı sezgiyi birleştirir ve ortaya kaçınılmaz olan çıkar. Ve belki de gerçekten öyleydi. Çünkü bazen geleceği görmek kehanet değildir. İnsanın kendi hatalarını tekrar etmesidir. Titan da Titanic'te aynı suda battı. Aynı gururla, aynı ihtimallerle ve aynı körlükle. Belki de kader sadece insanın körleştiği noktada kendini tekrar ediyordur. Bazen geçmişten çarpıcı bir olayı, bazen de hayatın içinden etkileyici bir detayı alıp size hikaye anlatır gibi anlatmak istiyorum. Dinlemeyi seviyorsanız eminim bu seride sizi etkileyecek birçok şey bulacaksınız. Buna inanıyorum. Kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.